Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bang Cung, batituak tadi tu ah. Rancak bana, eh. Rancak bana lah. Sobok bak kato pituah Minang, tigo tungku sajarangan. Ah, tigo tungku sajarangan, ya. Ko bintang tamu pertama. Ya. Bintang tamu pertama di channel awak nak. Ya, ya, ya. Perkenalan lah, Pak, lah, Cung. Ya. Ah, perkenalan. Nama Pak? Nama Pak? Pak Amran Tanjuang. Amran Tanjuang. Namo Siwang, Pak. Ya, Siwang. Siwang. Namo asli lah. Aceh Siwang. Ah, Aceh Siwang. Aceh Siwang. Jadi, Apak tu dari ma, Pak? Hah? Pak dari ma, Pak? Dari Lubuak Basuang. Lubuak Basuang. Ya. Oh, kampuang Lubuak Basuang, ya. Ya. Tingga di Banda Buek jadi lah, Pak. Ya, tingga di Banda Buek. Ya. Ah, takenal den ko, Apak ko bintang tamu, apo yang kito bahas kini masalah bintang tamu Apak ko, tu ado taraso dek Apak. Ah, tantu Apak tu itu tadi mah. Masalah apo nak, Pak? Ya. Sejarah Bundo Kanduang masuk ka Pasaman. Ya. Ah, baa sejarah, Pak? Cubolah, Pak, carito, Pak. Nak mandanga lo kami nan baduo, weh. Ya. Jadi, bisuak wawasan kami batambah tu, ah. Masuk Bundo Kanduang ka Pasaman kan itu. Dari carito Randai Cindo Mato. Jadi, carito Randai Cindo Mato tu adolah carito Bundo Kanduang. Ah, jadi masuaknyo Bundo Kanduang di waktu ka Pasaman, nan mauni Gunuang Ledang Pasaman. Ah, itulah Bundo Kanduang, Puti Bunsu, Mani Leman, Bujang Itam. Jadi ado tigo urang, Pak? Ado tigo. Ah, jadi diiriangan dek harimau, harimau putiah, harimau kuniang, harimau itam. Tamasuak Bujang Itam nan manjago Gunuang Pasaman. Eh, banyak tokoh, Pak. Ya. Ah, jadi sasudah itu, masuaknyo Bundo Kanduang ka Pasaman adolah indak bisa carito Cindo Mato tu dilanjuikkan lah. Ah, dilanjutkan mangko miratlah Bundo Kanduang ka Gunuang Ledang Pasaman. Diiriangan dek kabau Sibinuang, Ayam Kinantan, Kudo Balang Putiah, nan ado di Gunuang Ledang Pasaman kini ko. Iya, iya, iya. Ah, jadi nan manjago ujuang Gunuang Pasaman adolah namonyo Rimbo Binuang. Ah, di sinanlah manawongnyo kabau Sibinuang. Sampai sakarang kini masih ado tu, Pak? Ah, masih ado. Iya, iya, iya. Jadi urang Pasaman, nan urang Pasaman bana indak tahu di ma latak Gunuang Ledang Pasaman. Ah, edo Apak tarang kini, Pak, di ma latak sabananyo tu? Ah, jadi lataknyo kalau awak naiak oto dari Padang atau naiak oto pribadi, nampak beko bukik tu mode urang lalok. Ya. Ah, nan mode urang lalok lo lataknyo Gunuang Ledang Pasaman. Oh, itu jadi namo Gunuang Ledang Pasaman, ya. Ah, jadi banyak urang pai maambiak buluah parindu nan ado di Gunuang Ledang Pasaman itu omong kosong. Ah, Gunuang Ledang Pasaman itu ado buluah parindu satu-satunyo tumbuah di Gunuang Ledang Pasaman, ah, itulah pasak Gunuang Pasaman. Kalau ado urang nan bisa maambiak daunnyo, daunnyo sagitigo. Ciek ka salatan, ciek ka barat, ciek ka timur. Ka utara ado, Pak, ya? Ah, ndak ado doh. Ah, itulah kalau ado urang nan bisa maambiak itu, mangko runtuahlah Gunuang Pasaman sairiang jo Gunuang Bukik Barisan. Jadi sampai saat sakarang kini alun ado sajarahnyo yang bisa maambiak. Ah, gitu, ya. Ndak ado nan bisa maambiak doh. Itu nan buluah parindu kecek-kecek urang atau kecek dukun-dukun yang lain, itu omong kosong. Nah, itulah sejarahnyo. Ah, jadi nan masalah gunuang tadi, Pak, posisinyo Pasamannyo Pasaman Barat atau Pasaman Timur tu? Pasaman Barat. Pasaman Barat, ya. Antaro Pasaman Barat jo Pasaman Timur. Nah, di situlah lataknyo Gunuang Ledang Pasaman. Ah, jadi apo sangkuik pauik jo Bundo Kanduang tadi tu, Pak? Nah, Bundo Kanduang ko sangkuik pauiknyo dek Bundo Kanduang ko mirat ka situ. Basamo Puti Bunsu, Mani Leman, Bujang Itam. Inyo nan manjago. Dikuasoilah dek Bundo Kanduang. Ah, jadi nan mairiang Bundo Kanduang ko tu lah Puti Bunsu, Mani Leman, Bujang Itam. Ah, jadi baa lanjuik, Pak? Hah? Baa lanjuik Bundo Kanduang lagi carito? Ah, itulah carito kalanjuitannyo nan ado di Pasaman, di Gunuang Ledang Pasaman. Jadi banyak urang manyabuik maambiak buluah parindu keceknyo dari Gunuang Pasaman, itu omong kosong. Nah, jadi, nan buluah parindu tu satu-satunyo ado di Pasaman, itulah di dalam Gunuang Ledang, dinamoi Gunuang Ledang. Daunnyo cuman tigo, ciek ka selatan, ciek ka barat, ciek ka timur. Nah, sabab sia nan bisa maambiak itu, kalahkanlah Bujang Itam dulu. Oh, jadi kalah Bujang Itam, kalahkanlah Malin Leman dulu. Sampai kini ndak ado urang maambiak, Pak? Alun ado nan bisa. Oh, jadi itu nan manjago urang tu, ya? Ah, itu nan manjago. Itulah Bundo Kanduang. Bundo Kanduang. Ah, ciek lai, Pak, yang manjago si Bujang Itam jo Malin Leman ko nyo barupo a kiro-kiro? Inyo itu kan menurut dasar carito urang tu. Menurut caritonyo kan itu kan istilahnyo pangawal di dalam carito Cindua Mato, nyo pangawal Bundo Kanduang Puti Bungsu. Ah. Ndak mukasuik, Pak, yang urang yang Pak sabuik Malin Leman jo Bujang Itam tadi kan? Ya. Nyo barupo urang ko? Ah, urang. Urang, ya? Ya. Urang. Malin Leman tu adalah urang paneka. Paneka. Bujang Itam tu adalah urang nyo paneka. Jadi, inyo nan manjago, ya? Inyolah pangawal Bundo Kanduang Puti Bungsu. Ah, diiriangi harimau nan tigo macam, manjago Bundo Kanduang, harimau putiah, harimau kuniang, harimau itam. Ah, nan harimau tu masih ado sampai kini, Pak? Ado. Sadangkan kabau binuangnyo masih ado sampai kini. Acok malinteh di ujuang rimbo binuang tu. Iya. Ah, banyak urang nampak tu. Ah, kalau ayam kinantannyo di ateh bukik. Termasuk kudo, kudo apo namo itu? Kudo balang putiah tadi, ya. Kudo balang putiah, ya. Ah, jadi, injo itulah Bundo Kanduang mirat ka Gunuang Ledang Pasaman. Wah, mirat dah Bundo Kanduang tu, Pak, ya? Iya. Kan tarang dek bahas sejarahnyo tentang masuaknyo Bundo Kanduang ka Jadi, kalau ado urang nan bisa maambiak buluah parindu nan ado di dalam Gunuang Ledang tu, mangko runtuahlah Gunuang Pasaman, termasuk Gunuang Bukik Barisan. Mangko dinamokan di daerah Solok, Gunuang Talang. Iya. Nah, sampai ka situlah nan dijagonyo dek buluah parindu nan ado di Gunuang Ledang Pasaman tadi. Jadi, nak tu mangko dinamokan Pasak Pasaman. Pasaman. Iya. Jadi, antaro Gunuang Ledang jo Gunuang Talang ado basangkuik pauik. Ado basangkuik pauiknyo dalam sejarah. Ah, baitu juo diingatkan kapado dunsanak di lua sinan, nah. Ya. Itu cumo tu karangan balaka, ya, palsu baranggo. Jan tatipu dek dunsanak nan di lua. Ah, ya, ya. Ya. Kalau ado urang manyabuik, "Iko buluah parindu nan dari Pasaman," itu omong kosong. Jan sampai dunsanak-dunsanak awak nan ado di Ranah Minang ko tatipu masalah buluah parindu. Iyo, iyo. Nah, jadi nan sabana buluah parindu itulah nan ado di dalam Gunuang Ledang Pasaman. Nan dijago Bundo Kanduang, Puti Bungsu, Malin Leman, Bujang Itam. Kalau jadi ado dunsanak di lua tentang sejarah tadi. Iya. Iyo. Nah, jadi sampai kini alun ado urang nan bisa maambiak nan dikatokan buluah parindu nan ado di Yo, sekianlah dulu dunsanak, ah. Ah, iyo, nanti kito sambuang baliak. Awak sambuang baliak nan tu, ah, Pak, ah. Assalamualaikum. Ah, iya. Waalaikumsalam.